Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos lo papia un tiki di Train Hard, Fight Smart. Nos ta refiriendo na Brazil Taekwondo Stichting. Y nos invitado pa awe ta e motor tras di Brazil Taekwondo Stichting, cu ta señor Alberto Klaber, cu tin basta cos prepara dje wak fin di aña. Nos ta bay punta about cu rico esaki nos bin bek, nos ta combersando cu señor Klaber. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Alberto, bo tin algun actividad pa tiago pa fin di aña? Kiko nan ta? Uh, hopi. Menciona un par. Menciona mi tur. Nos tin Surinam, nos tin Bolivia, nos tin sí, nos tin Azerbaijan, Hulanda, Orlando, tin Argentina, y prome cu tur esey nos tin e photoshoot p'e kalender. Esey ta p'e kalender. Esey ta un september toch? No, e kalender mester keda sali na september, pero e photoshoot mester cuminsa despues cu no bin na juni. Pasobra bo ta saka hopi potret. Anto si bo tin ku bai dividí nan na bintiseis pa trinta, despues bo mima nan foto kua nan kier. Anto Max ta sa dje sin potret. Anto esei semper ta un dilema ku kua potret si, kua potret no. Dus no ta disi, no ta keda ami. Bo tin un komishon ku ta disidí pa bo kua? Si, si, si. Ora tin, ora tin reunion, nos tin reunion algemeen ku tur hende por vota. Nan ta haña un lista ku e potretnan riba djele, ku kada potret tin un number, i nan ta vota. Anto nan ta eskohe nan prome djesinku nan. Dus ora e djesinku nan wòrdu eskohé. Despues ta bin e e next ronde di kua ta bai kua ta bira kaft, kua ta bira januari februari. Dus e koki ta wòrdu gewoon Democraticamente asi. Si, dus ami no tin e ami ami ta gewoon guia e e kos pero pero nan ta disidi kua potret si kua potret no. I tin bia ami ta gusta un potret pero nan ta gust'é dus rei nai ta sinta. No, pero bo tin ku respetá mayoria tambe. Komo nan ta esei ta kos. E ta great, ta great di tende esei. Awor, Suriname open ta ki tempu? Diestres pa dies, nos ta bai ku diestres pa dieseis, nos ta bai ku nuebe atleta di e B selectie, B i C selectie. Diesnuebe pa bintiseis, no? No, diesnuebe, diestres pa bintiseis, diestres pa dieseis. Di yüni. Yüni. Bolivia ta dies, diesnuebe pa bintitres. Yüni? Si. Kua ken ta bai Bolivia? Nos ta bai ku Hakim Lowy ku ta preparando pa Campeonato Mundial. Abo ta bai dus ku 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 Hakim, Cadet? Si, Hakim Lowy i José Klaver dos ta bai pa Bolivia. Ora i bin bek for Bolivia, loke ami ta bai hasi ta ku durante Bolivia mi tin ku bai evalua Hakim su su prestashon na Bolivia pa wak ki kon leu e ta. I na Hulanda Henk Meijer tin un programa p'e kaba so e ta bai un siman Hulanda i for Hulanda kore bai Azerbaijan. Ken mas ta bai Azerbaijan? Chiara Chiara ku su ruman? Petrucci. Chiara, Chiara Petrucci, si. Petrucci, ken mas? E ku, e ku Hakim? Nan dos ta riba e lista bai Azerbaijan. Ok, great, great. Esei ta ki tempu? Sali Aruba djes tres di juli. Juli, no? Juli. Regresa 30 juli. Wow, dos siman. Anto esun di Hulanda? Si, mi sta prome. No, Hulanda ta Aruba, Hulanda, djes tres pa 20. Azerbaijan ta 20. 20 pa 30? 20 pa 27. 20 pa 27. Ah, ok, dia 20 nan ta bai Azerbaijan. Si. Ku ta djai pei. I pasei nos a kohe Hulanda komo e hub pa nan aklamatisa i haña un tren di bia ku den Hulanda mes. Bo tin aki nan tambe Argentina. Kiko tin? Augustus, Open Argentina. Open Argentina? Tambe tin na september tin e Costa Rica Open. Dus tin un hopi open ku ta pa ranking. Pa ranking di taekwondo? Si, ranking taekwondo. Nos tin hende riba ranking ora aki? Si. Kende? Olo, nos tin Stuart riba ranking, nos tin Hakim riba ranking, Tia riba ranking, Sofia riba ranking, nan den kadet. Ok. So, dus fe aña pasá nan a kuminsá ku e parti ranking pa tur kategoria. Great, great, great. E ta mihó tambe, bo tin un idea. Ey, mi ta bai bini ku tal hende rankeá number tantu, bo sa ku ken ku ta bo ta haya, bo ta komprende? I ke ta pasa awoki na Aruba ta ku kada kampeonato ku tin awoki na Aruba no tin bringadó pa e muchanan aki. I esei ta un problema ku nos tin awoki pasobra mirando nan nivel ku nan tin. Televidente laga nos bai un time out kortiku asina aki. Ora nos bin bek nos ta kombersando mas ku señor Alberto Klaber di Brazil Taekwondo Stichting. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Alberto Klaber. Mi sa, mi ta kere ta bira tempu pa boso kumpra un avion. No, e kos ta ku mi ta gana no, pero nos ta, nos tin car wash tur luna. Hopi hende kere ku e ta fásil, no ta fásil. No, no, mi sa, mi sa. Bo tin ku bende kachne di car wash. Lamento di outo e parti mas dushi ku tin. So tur hende keda bo outo. Bo ta kere un bon band tambe den muchanan. Nan ke car wash ku ta un forma di fondo ku ta generá plaka mas fásil. No, bo ta traha duru si. Si outo no bin pa laba, bo a gana mas plaka. Si, ok, bon, mi ta komprendé esei, pero e outo bin bo tin ku lab'é. Si, si outo bin, nos tin ku lab'é, pero nos ta bini hopi mas kachi ku lokual nos ta laba. I hopi hende ta kumpra pa kontribuí. Manera mi ta mensiona na retorno di FTA, i nos ta parti flyersnan di e aktividat ku nos ta tin. Anto el a para, el a kere sa bini na kami. No, no, mi ta parti e flag. E di, no, ami ta fiel kende bosnan, mi ta kumpra tur biaha kaba, pero nunka mi ta bin ku mi outo. Great, No se kon e ta asina, ta laga bo sinti bon ku ku nos ta aktivo ku e mucha nei. Konta ku nos T5. T5 mi tin ku manda karta pa tur e skolnan pa prepará pa Kòrsou, pasobra awoki mi a wak tres mucha ku sigur sigur ku lo ta den e T5, pero mes falta dos mas i ma ultimo kampionato ku mi a wak nos ta tin, nos no tin otro. Choice, dus e karta tin ku sali pa e otro skolnan reakshoná, manda mucha pa kuminsá train p'esei. Nos tin wak e deporte ki si bo ke pa eskapa, bo ke pa keda na bida, loke nan ta yama bo breed, bo basis mester mas breed posibel. Kon kon e ta bayendo? Esei ta bay hopi bon. E ta birando, nos ta birando mas grandi den den pasobra den kuminsamentu. Nos a bay atras un par di tempu. Si. Awor ki tin nuebe skol taekwondo, pero. Ta bai ta bai bin hopi hopi kambio den futuro den sentido ta ku nos tin ku pensa den e chikitonan pa bai infantil, kadet, junior, senior. Pa nos por tin un opvolgende kada biaha ku un salta un Klaro, etapa. si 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 nos a traha dies, dies a bira mas grandi, nos mester tin dies ta bini riba nan atrobe. I e kos ta ku e kos mester bira kada bia atraktivo pa e atleta mes pa bisa koncho esaki ta motiva mi pa mi sigui train, esaki ta motiva mi pa Mi ta den e team. Esaki ta motiva mi ku mi ke representá Aruba. I kada bes mi ta bisa nan, nan no ta representando ni Brazil, ni Klaver, nan ta representando e pais Aruba. I ami no tin ku nes fe unda mucha ta, basta e ta representá Aruba i ta duna un bon pelea i e ke kontribuí na e team pa representá Aruba. I esei ta esei ta nos meta. I a bisa ku novèmber ta TK na TK sinku na Kòrsou. I nos ta bai gana e pa di tres bia. Pasobra esei ta ingrediente mi meta. Den mi kabes ku mi no ta pensa di pera, mi ta bin bek e kopa atrobe. Nos tin dos aña ku a bin ku e kopa, Surinam mester kos. I nos ta trata duru ku e muchanan pasobra esei ta nos meta. Nos ke tende ku Aruba a gana atrobe. Esei ta bo futuro tambe den den Komo anto esei ta pone un smile grandi. Nos ta train duru, en bèrdat. Nos ta nos ta train duru ku e muchanan. Nan bo nan mester bisa bo ku train no ta fásil. Foral ora nos bai train pafó den vèlt. Den pafó den vèlt si nos kore fe punt A pa punt B nan tin ku yega punt B i i bèk na punt A pasobra nan no ta haña kabay boto. Ki mi ta bisa bo, kon e muchanan ki a akseptá e e e riguroso di e training aki? Pasobra ku e no ta e no ta dushi manera bo ta bisa, e no ta fásil. E no ta fásil. Pero tòg nan ta hasiende. Nan ta bini dia a dia i si bo wak kada bia nos tin e mesun team, awor tin nos tin un grupo nobo ku ta biniendo i mi tin ku bisa danki Dios ku nos tin un bus ku ta buska nan. E hiba nan bo seta kita hopi di hopi mayornan ku tin ku rush fi trabou pa buska mucha pero awor ki nos tin esei. Un lugar un lugar sentral bos ta buska un lugar bos ta. E bus ta tremendo bos e bus ta buska tur hende hiba nan kas i fi kas bek pa training i e ta ideal. Great great kon bo siga na bus? Bus nos a kumpra dos aña pasa nos a paga el cash nos a rekuda fondo pa e bus nos a spuit e bus awor ki nos ta wardando riba un bon oferta. Pa nos por rèp e bus. Nos tin e layout kaba, pero mi ta kere no dia e bus sali pa kaya ku su layout nobo e ta bai ta talk of the town. Tremendo. Televidente, wow, un, dos, tres, kuater, sinku, seis. Seis aktividat internashonal dje awor fin di aña. Entre nan un kampeonato mundial kual Brasil Taekwondo tin un mucha ta bayendo ku ta Hakim. Tin e T vijf, tin e Open na Surinam, na Bolivia, na Argentina, Costa Rica. Hasta na Hulanda muchanan ta worde prepara dado momento. Esaki ta danki na e meneer sinta banda di nos akinanan ku su esfuerso i ku su kontaktonan ke tin i e pashon ke ta sinti pa e deporte di taekwondo. Pasobra ku ningun nada den bida ku bo ta hasi sin pashon bo no ta logra. E manera ku nan e ta bria taekwondo di ora ku e drenta un kaminda te ora e sali. Hermano, pabien. Danki pa bo Pabien, tremendo trabou ku bo ta hasiendo. Keep it up, no laga e kai.